Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Суди Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы дарддӕр агурынц Фиагдоны цӕугӕдоны чи ныххауд, уыцы нӕлгоймаджы. Ирвӕзынгӕнӕн къордтӕ ныххуыс кӕнынц зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы кусджытӕ. Кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕйыл дзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Ныртӕккӕ ног цӕрӕнуӕттӕм рады лӕууынц 682 адӕймаджы. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Нывкӕнынады училищейы фӕзынд Дзанайты Азамбеджы номыл цырт. Бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Куырттаты комы ирвӕзынгӕнджытӕ агурынц, цӕугӕдоны чи ныххауд, уыцы дыууын авдаздзыд нӕлгоймаджы. Мӕздӕджы районы цӕрӕг Фӕдӕлдон Фыййаджы доны ныртӕккӕ бынаты архайынц ирвӕзынгӕнджыты къордтӕ, ӕдӕппӕтӕй 40 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕххуыс сын кӕнынц бархионтӕ дӕр. Сгарӕн-агурӕн куыстытӕ цӕуынц Ӕрыдон ӕмӕ Фиагдоны донвӕдты, суанг Теркимӕ кӕм иу кӕнынц, уыцы бынаты онг. Арвыкомы фӕндаг байгом рог хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ автобустӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады управленийы пресс-службӕйы. Уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕм фӕндагыл ацӕуыны фадат нырма нӕй. Ныртӕккӕ Транскам ӕхгӕд у хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны цы скъолатӕ сцалцӕг кӕндзысты, уыдоныл бафтыд ноджы ӕртӕ объекты хыгъд баххӕст кодтой Махческ ӕмӕ Хӕзныдоны ахуыргӕнӕндӕттӕ, стӕй Алагиры скъола-интернат. Рацараздзысты сӕ иннӕ аз. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, 2 азы дӕргъы Цӕгат Ирыстоны сног кӕндзысты 63 скъолайы. Программӕ ӕххӕстгонд цӕуы дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ, иуазон ӕмӕ дыууӕазон. Фыццаг цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзысты дыууын фӕндзӕм августы онг, дыккӕгтӕ та иннӕ аз сӕрды. Вице-премьер Бокоты Эльбрусы разамындӕй ацыд цӕрджыты заууат цӕрӕнуӕттӕй ног хӕдзӕрттӕм раивыны программӕйы фарстаты фӕдыл ӕмбырд. Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ 2025 азы фыццӕгӕм сентябры онг сӕ цӕрӕнуӕттӕ хъуамӕ раивой 2017 азы фыццӕгӕм январы онг заууатыл кӕй хӕдзар банымадтой, уыдон иууылдӕр. Бокоты Эльбрус куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй программӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ санкциты аххосӕй гӕнӕн ис ӕмӕ зындзинӕдтӕ сӕвзӕра. Зӕгъӕм, арӕзтадон ӕрмӕджытӕн сӕ бон у фӕзынаргъдӕр уӕвын. Уый фӕдыл фӕсидт амал ссарынӕн мадзӕлттыл ахъуыды кӕнын. Ныртӕккӕ заууат цӕрӕнуӕттӕй ногтӕм раивынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 682 адӕймаджы, уыдон сты 241 бинонтӕ. Фарста алыг кӕнынӕн хъӕуы 542 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕн сӕ фылдӕр хай сты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ног уагӕвӕрынӕн ӕххуысы фондӕй, иннӕтӕ республикон ӕмӕ бынӕттон бюджеттӕй. Программӕ ӕмгъуыдӕй раздӕр сӕххӕст кӕныны тыххӕй цыппар муниципалон сконды ныридӕгӕн бафыстой бадзырдтӕ. Сӕ фӕлгӕты балхӕндзысты 64 фатеры. Ныртӕккӕ сӕ цӕрӕнуӕттӕ ногтӕй раивтой 48 адӕймаджы. Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрады эксперттӕ сбӕрӕг кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон программӕтӕм гӕсгӕ цы объекттӕ аразынц, уыдоны уавӕр. Специалисттимӕ фембӕлд хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бокоты Эльбрус. Ныхас цыд 2010-ӕй 2021 азы онг ӕхцайы фӕрӕзтӕ цы инвестицион проекттӕн рахай кодтой, уыдоныл. Басгӕрсты рӕстӕг бӕрӕггонд цӕудзӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты паддзахадон программӕйӕн цы фӕрӕзтӕ нысангонд ӕрцыдысты, уыдон куыд хардз кӕнынц, уый. Зӕгъӕм, Беслӕны 130 бынатӕн сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны арӕзтад ӕмӕ Михайловскӕйы скъолайы рацарӕзт. Уымӕй уӕлдай, хъӕуы сфидар кӕнын ног проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ. Се хсӕн сыгъдӕггӕнӕн куыстуӕттӕ ӕмӕ доны хӕтӕлты арӕзтады объекттӕ куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ районты дӕр. Пенсион кармӕ чи фӕхӕстӕг, уыдонӕн сӕ фиддонтыл бафтдзӕн. Ныхас цӕуы 2018 азы 31 декабры размӕ ӕгуыстыл нымад чи рцыд, уыцы цӕрджыты категорийыл. Фиддонтыл бафтдзӕн закъоны проект куыд сфидар кӕной, уӕд. Фӕллойы министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй фиддонты нымӕц ныртӕккӕ 8 минӕй фылдӕр нӕу, кӕд ӕмӕ 2010 азӕй фӕстӕмӕ ӕгуыстыл нымад чи рцыд, уыдон исынц 11 мин ӕмӕ 300 сомы онг. Аивады фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнгӕйӕ суинаг скульптор Кадиты Сослан сси зындгонд нывгӕнӕг Дзанайты Азамбеджы номыл бюсты автор. Ацы куыст у йӕ дипломон. Каст фӕцис аивӕдты училище. Лӕппуйӕн ӕххуыс кодтой фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ. Сӕ иумӕйаг бакуысты фӕстиуӕг бюст сси ахуырадон уагдоны фидыц. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ ме мкусджытӕ радзурдзысты. Нывгӕнӕг, скульптор, сценограф, режиссер Дзанайты Азанбег нывкӕнынады аивады дунейы у цымыдисаг, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм фӕзынд. Йӕ алы куысты дӕр ирдӕй зыны фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад. Йӕ бирӕвӕрсыг курдиаты фӕрцы йӕ къухы бафтыд снывӕндын ӕцӕг шедевртӕ. Уыдон аккаг бынат ӕрцахстой Ирыстоны аивады. Уӕвгӕ нӕ культурӕ ӕнӕ йӕ ӕнӕмӕлгӕ сфӕлдыстадӕй фидаугӕ дӕр нӕ кӕнид, ӕххӕст нӕ уаид. Ныр Дзанайты Азанбеджы номыл аивады училищейы фӕзынд номарӕн цырт. Бронзӕйы цыртгонд у сӕрмагонд техникӕйы, йӕ автор аивӕдты училищейы рауагъдон Кадиты Сослан. Йӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ йыл куыста цалдӕр мӕйы дӕргъы. Бӕстонӕй базыдта згъӕртимӕ куысты техникӕ. Ахуыргӕнджытӕ дзы разыйӕ баззадысты. Самое сложное в изображении портрета – это поймать его характер и показать его душевное состояние, его сходство портретное. Ну, над этим Сослан поработал. Сослан ма гыццыл куы уыд, уӕд райдыдта йӕхи фӕлварын скульптурӕйы. Цыппар азы ахуыр кодта ӕвзонг техникты станцӕйы, иуыйбӕрц та ма училищейы. Йӕ дипломон куыст Дзанайты Азанбегимӕ сбӕттыны хъуыды йын бацамыдтой йӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ, Сосланӕн йӕ царды Азанбеджы сфӕлдыстад ахсы уӕлдай бынат, цымыдисӕй ӕфтауы. Гыццыл ерынмӕ дӕр зонгӕ дӕн йӕ куыстытимӕ ӕмӕ кӕд ис афтӕ зӕгъӕн, уӕд у мӕ кумир. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй мын радтой ахӕм дипломный проект ӕмӕ кӕй йӕ скодтон, кӕй мын рауадис. Алцыдӕр райдайы сабидугӕй. Сосланӕн дӕр ацы хъуыддаг уыд хиирхӕфсӕн мадзал. Йӕ мад ын ныр дӕр ма йӕ алы мультипликацион хъайтары дӕр хъуыды кӕны. Сывӕллон-иу сӕ сарӕзта пластилин ӕмӕ гӕххӕттӕй. Ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ бамбарынӕн ын стыр ӕххуыс уыдысты йӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Фриаты Раушаны амынддзинӕдтӕ. Цалынмӕ ацы училищемӕ не рбацыдыстӕм, уӕдмӕ дӕр нӕм ис бирӕ дипломтӕ, бирӕ грамотӕтӕ. Стӕй ардӕм куы рбацыдыстӕм ӕмӕ куы рбахастам нӕ портфолио, уӕд загътой, мах сывӕллон у, мах ӕй сахуыр кӕндзыстӕм, ай хъуамӕ махӕй макуыдӕмуал ацӕуа, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй йӕ иронау куыд зӕгъон, йӕ професси ӕвзӕрст ӕрцыдис. Мӕ абоны бон уал цы фыццаг къахдзӕфтӕ скодта, цы зонындзинӕдтӕ райста, уымӕй уал сӕрыстыр стӕм. Училищейы ахуыры азтӕ цӕстыфӕныкъуылдау атахтысты, фӕлӕ Сослан йӕ размӕ цы нысантӕ сӕвӕрдта, уыдонмӕ тырны. Фидӕны йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног сфӕлдыстадон бӕрзӕндтӕ нӕ бӕстӕйы культурӕйы сӕйраг сахар Санкт-Петербургы. Гӕззаты Зӕринӕ, Отараты Зоя, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕ спортивон цӕттӕдзинад равдыстой Дзӕуджыхъӕуы сӕрдыгон лагерты скъоладзаутӕ. Ерысгӕнгӕйӕ ахсджиаг у цырд, ӕрхъуыдыджын ӕмӕ арӕхстджын уӕвын. Уӕлахиздзаутӕ се нӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кодтой. Уӕдӕ сӕм цы ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрд, уый дӕр къаддӕр ахсджиаг нӕу. Цӕмӕй схорзӕхджын кодтой уӕлахиздзауты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Кубик ракеткӕйӕ афтӕ ахӕссынмӕ сарӕхсын, цӕмӕй ма рхауа, уыимӕ ныхмӕлӕууӕгӕй тагъддӕр. Сывӕллӕттӕй алчидӕр архайы йӕ командӕйӕн уӕлахиз ӕрхӕссыныл. Фӕлтӕрӕнтӕ обручимӕ, бӕндӕн асинимӕ ӕмӕ пуртиимӕ. Сабитӕ ерыс кӕнынц сфӕлдыстадон ӕркӕстыты дӕр. Принимают участие 10 команд со всех районов республики. Команды сформированы из общеобразовательных организаций, которые у нас находятся на данный момент в пришкольных лагерях. Ерыстӕ сбастой наркотиктимӕ тох ӕмӕ сӕ зилдухы ныхмӕ мадзӕлттӕ ӕппӕтдунеон бонимӕ. Сӕйраг нысан фӕсивӕды хсӕн ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын, уый хыгъд ӕрыгон фӕлтӕрӕн хорз фадат сӕхи аирхӕфсынӕн ӕмӕ ног ӕмбӕлтты ссарынӕн. Сывӕллӕтты тренертӕ цымыдисӕй кӕсынц сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Ахсджиаг у рӕстӕг канд хъӕлдзӕгӕй арвитын нӕ, фӕлӕ ма командӕйы ӕмархайгӕйӕ цӕлхдурты сӕрты сӕрӕндӕрӕй ахизын. Тренерты хӕс ӕвзонг удты ныфс бауадзын ӕмӕ сӕ уӕлахизмӕ сразӕнгард кӕнын. Боевое настроение и радостное. Я за перегонки почему-то очень переживаю, немного, немного боюсь. И думаю, что мы займем вот этот самый-самый большой кубок, который там есть. Мадзал бацӕттӕ кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад республикӕйы сывӕллӕтты скъолаимӕ иумӕ. Уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг кӕндзысты командӕтӕм гӕсгӕ. Уӕлдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи райса, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Калоты Дзерассӕ, Брытъиаты Феликс, Козаты Валерия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ ууыл кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-ыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.